السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي حرك القلوب لمحبة مولد النبي الحبيب المحبوب، ونشكره أن من علينا بالإيمان بما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد النبي الحبيب المحبوب شافي العلال ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذكر الأولياء تنزيل الرحمة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh masyarakat yang ulun muliakan, hadirin seluruh undangan yang ulun hormati, marilah dalam kesempatan yang penuh berbahagia ini kembali kita senantiasa mengucapkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan limpahan taufik dan hidayahnya sehingga dapatlah kita pada malam hari ini mendatangi atau mengabulkan undangan sahibul bait dalam rangka menghadiri acara syukuran yang dirangkai dengan acara tasmiyah. Mudah-mudahan anak yang diberi nama tadi panjang umurnya, dalam keadaan sehat, selamat, berberkah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mari kita curahkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Terima kasih ulun ucapkan kepada sahibul bait yang telah mengundang pribadi ulun itu untuk mengisi acara pembacaan manakib, itu banyak manakib, yaitu ayahanda guru kita Sakumpul. Sebelum ulun membaca manakib ini, seandainya dalam penyampaian ulun nanti ada terdapat kesalahan, kekhilafan, atau apa saja yang kurang menyenangkan di hati sampian, ulun banyak minta maaf, minta halal, minta ridha lawan sampian sabarataan. Hadirin yang ulun hormati, Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, Abah Guru Sakumpul, beliau seorang ulama besar di Kalimantan, bahkan di Indonesia, salah seorang daripada zuriat Datu Kalampayan. Sedangkan silsilah Datu Kalampayan bersambung sehingga sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita pahami dari silsilah ini, berarti abah guru kita termasuk salah satu bagian daripada darah dagingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya sidin ini habaib dah. Cuma kada disambat habibnya sidin dah. Nah, nang labih parah tu nang kada habib pada habib ini nang ini habib kada hakun disambat tadi sidin. Mungkin-mungkin sidin menjaga hati sidin ya. Adapun silsilah lengkap beliau dari pihak abah beliau, beliau anak dari Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan silsilah dari pihak ibu beliau, beliau anak dari Masliah binti Safiyah binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi abah sidin dari keturunan Kalampayan, mama sidin pun juga keturunan dari Kalampayan. Jadi sama nih. Seperti Rasulullah lawan Siti Khadijah tu tasampuk jua, di Kusai situ tasampuknya dah. Jadi sama saketurunan. Nah, maka oleh karena itu alangkah beruntungnya berkumpul nasab kedua orang tuanya pada datunya yang kalima, yaitu Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid tersebut di atas tadi. Kalau dihitung dari silsilah ibu, taparak ibu satingkatan nih. Kalau ibu nang ketujuh guru kita, kalau dari abah nang kadalapan tadi. Jadi taparak mama keturunan dari Datu Kalampayan. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Abah Guru Sakumpul ketika di dalam kandungan perut ibu beliau, maka ibu beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerah yang sangat besar, yakni ibu beliau melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan ibu beliau. Bahasa orang kampung napa tu? Seperti memeluk bulan ja. Nah, ini isyarat dari Allah bahwa anak nang di dalam kandungan perut ibu ini apabila dia lahir nanti akan menjadi lampu menerangi ke seluruh penjuru dunia dengan ilmunya sidin tadi. Bulan tarang ada tak? Kan ada isyarat dari Allah sudah. Dan beliau, ibu beliau ketika mengidam ingin memakan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka keinginan ibu beliau tersebut dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya dipindah Allah di dalam mimpinya saja. Han, jadi guru kita mulai dalam perut kada pernah menyusahkan ibu beliau tadi. Urang mangidam biasanya nang dipintanya tu nang aneh-aneh, nang kadada banda di kampung kadang-kadang. Nah, jadi guru kita ini di dalam perut kada menyusahkan. Imbah sudah mimpi, makan nang dikahandaki tadi, bangunnya kada lagi kapingin handak makan. Misalnya kapingin mangidam handak makan tiwadak, mimpi makan tiwadak waktu malam hari, pagi harinya takuni handak ka tiwadak, kada lagi sidin. Nah, jadi pertama kada membuang duit tadi. Nang kedua, kada membuang waktu mencari tadi. Lawan kada lapah dalam mimpi tadi. Nah, jakanya ngini kita ni nang tuha-tuha nang ini kapingin handak babini dua misalnya dipindah dalam mimpi. Salamat bini tuha ya kalau tak. Salamat bini tuha. Handak ja babini nang kadua pulang, imbah dipindahakan Allah dalam mimpi, mimpi kawin dalam, bila bisukan kada kapingin lagi, salamat bini tuha, jaka dipindah dalam mimpi haja dah. Cuma kada. Nah, jadi guru kita luar biasa keistimewaan, mulai lagi halus sudah khawariqul adah tadi. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, beliau dilahirkan sekitar jam 2 malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah atau bertepatan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Irang, Seberang Martapura. Jadi sidin ini lahir di zaman Jepang ya lah, 42 tadi. Ulun menyambat banar jua kada suah melihat Jepangnya jua. Belum keluar lagi jua ini. Nah, dan ketika lahir mata beliau hanya terpejam, tidak menangis seperti bayi pada lazimnya, dan tubuh beliau pun membiru sehingga neneknya yang bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Kada mengharap hidup lagi nih, kada bersuara, awak biru tadi. Nah, tetapi dengan berkah doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuh beliau pun berangsur-angsur kemerah-merahan seperti warna bayi kebiasaan, dan tangisannya pun mulai terdengar. Han, Tuan Guru tu banyak banar manfaatnya. Berkat doa sidin, akhirnya mau sudah menangis. Nah, cuma pada waktu itu setelah mau menangis, sidin kada mau pulang menyusu lawan ibu beliau. Tetapi beliau hanya mau menghisap liur atau ludahnya Al-Arif Billah Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi selama 40 hari. Urang kampung nyambat Tuan Guru Haji Adu tadi panggilan. Ini termasuk zuriat daripada guru apa tu? Guru Haji Badruddin atau Guru Rasyad ini. Jadi sakaluargaan sidin jua ngini. Kadada urang lain ja, kaluarga sidin jua barataan lah. Nah, selama 40 hari nang diisap liur Tuan Guru tadi. Kebetulan Tuan Guru Haji Abdurrahman ini berdekatan dengan rumahnya Abah Guru Sakumpul tadi. Abahnya dari Abah Guru Sakumpul tadi. Nah, apabila guru kita manangis handak nyusu, disurungi susu oleh mama beliau, kada mau, manangis, si mama sidin bahabar lawan tuan guru, "Anu guru ai, anak ulun manangis handak nyusu kada mau." Si tuan gurunya mau bermurah hati mandatangiakan ka sebelah rumah tadi. Imbah dikucupakan sidin telunjuk sidin, habis basahnya liur sidin dikucupakan sidin ka mulut guru kita tadi. Itu satu riwayat. Ada riwayat nang kadua, langsung ada orang madahkan langsung lidah sidin nang diulurakan ka mulut Guru Sakumpul tadi. Sama aja kesimpulannya pada liur ngitu jangan diisap tadi. Han keistimewaan guru gitu. Nang diisap, nang dimasukakan ka dalam parut sidin adalah liurnya orang nang makrifat lawan Tuhan tadi. Nah, setelah liwat 40 hari, beliau sudah mau menyusu kepada ibunya. Namun, syaratnya pulang tidak ada orang lain di sisi ibu beliau yang bukan mahram. Han, jadi guru kita mulai lagi halus sudah bisa menjaga kehormatan ibu beliau. Istilah orang menyusu tadi pasti aurat itu terbuka, ya lah. Balain lawan kita. Kita ini kada tahu di urang banyak di pangantinan kah baamuk handak nyusu, tapaksa mau kada mau nang kuitan tu maungkayakan. Kada tahu nang di kiri kanan nang ini bilang taguk tarus liur ya kalau melihat tu kisah. Nah, itu guru kita balain, sidin saurang nang kada handak manyusu apabila di tangah urang banyak tadi. Istimewa kada tak? Jadi mama terjaga kehormatan, sidin salamat pulang ja. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, nama beliau di masa kecil adalah Kusyairi, kemudian diganti dengan Muhammad Zaini atas permintaan beliau, karena beliau mengikuti nama seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman, anak dari Tuan Guru nang manyusu, mapa maisapi liur tadi. Han manuruti ngaran ulama sidin. Karena ada syafaatnya, karena dalam hadis tak mengikuti, menuruti ngaran ulama itu ada syafaatnya, karena Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah di waktu masa kecilnya sudah termasuk hamba Allah yang mahfuz. Berarti guru kita mulai lagi kecil sudah makam wali dah. Kalau nabi ngarannya maksum, ya lah dah. Kalau orang wali mahfuz tadi, dipelihara Tuhan dari segala hal yang kada terpuji tadi. Di antaranya, beliau pernah dibawa oleh salah seorang keluarganya untuk menonton film di bioskop Martapura. Padahal sidin sudah beberapa kali menolak, tapi namun dipaksa mau sidin umpat ke dalam bioskop tadi. Tetapi ketika sampai di dalam bioskop, ternyata Allah memahfuzakan, memelihara sidin tadi. Ternyata listriknya padam total sabarataan, kada jadi main, karena dulu umpat masin di umum, ya kalo tah. Lah wahini kada kawa pajah, inya basangu saurang masinnya tadi. Nah, jadi itu keistimewaan guru kita. Nah, kemudian karena pajah kada jadi main, sidin bulikan barataan. Keisukan harinya, ternyata bioskop itu pun roboh dengan sendirinya. Berarti makam sidin lagi halus sudah nang disebutkan dalam Al-Quran, "Ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Seperti Rasulullah lahir, seluruh apa, berhala, patung berhala di sekitar Baitullah nang 360 itu rubuh dengan sendirinya jua. Nah, jadi luar biasa guru kita keistimewaan. Sangat berbangga hatilah kita punya guru seperti itu. Syukuri artinya kita punya pernah bertamu lawan sidin jua. Sekurang-kurangnya memandang gambar sidin. Ya, itu insya Allah kita dapat syafaat beliau kena. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Beliau sering bertemu, sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya beliau pernah bermimpi seakan-akan diri beliau itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah. Ini umur beliau ketika menginjak 30-an. Artinya sidin ini seperti anak kecil nang digendong oleh Rasulullah. Lalu pagi harinya sidin bakisah lawan mama sidin, "Ma, tadi malam ulun seperti bayi digendong Rasulullah." Mama sidin manangis terharu, manangis kasanangan. Ujar mama sidin, "Nyawa bapadah lawan julak," jar sidin. Disuruh bapadah lawan mamarina. Datang ka rumah julak. "Ulun julak ai malam tadi seperti bayi digendong Rasulullah." Julak manangis luar biasa pulang, terharu. Kenapa julak manangis? Julak kada seperti itu pernah mengalami teh. Cuma julak meminta sepenuhnya agar guru kita bersedia untuk dicium seluruh tubuhnya teh. Ini akal orang pintar, kita kada melihat mencium orang yang pernah bersentuhan tubuhnya barang lawan Rasulullah tadi. Akhirnya bahasa kesimpulannya samuaan awak guru dicium oleh julak tadi, kecuali nang aib ya luang burit aja bahasa kampung nang kada dicium ya lah. Kenapa? Mengambil berkah lawan orang yang pernah bersentuhan tubuhnya dengan tubuh Rasulullah. Di zaman Rasulullah siapa tuh? Ya Ukasah ya kalo ta. Nah, ini keistimewaan. Kemudian beliau sering pula liqa, bertemu dengan Rasulullah yaqazatan atau di waktu bangunnya. Kada lagi mimpi, berarti hebat banget nih, bangun langsung betamuan berhadapan lawan Rasulullah. Ini kenapa orang nang sudah dasar memang hati sidin jua rindu dengan Rasulullah, kada lepas di muntung nang disambat Rasulullah jua, lalu datang Rasulullahnya. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah di masa mudanya sudah mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kasyaf hissi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala beliau, seperti beliau bisa melihat sesuatu yang jauh atau yang tersembunyi di dalam hati. Bahkan kepada sesuatu hal yang belum terjadi pun beliau bisa memantau masa yang akan datang. Han mulai lagi muda sudah kasyaf. Kebersihan hati sidin dasar memang turunan sidin pang, abah mama sidin sudah orang saleh salehah tadi. Pahumaannya sudah bersih badahulu sedang pun orang. Jadi pas haja anaknya bersih jua deh. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, beliau senang uzlah, yakni menjauh dari banyak bergaul dengan manusia kalau memang kada perlu. Nah, kalau perlu ti disuruh seperti sembahyang Jumat turun begaul ya Allah. Malam kaya malam hari ini nah begaul disuruh. Itu ngarannya kada untuk selamanya, habis nang sudah diperlukan ampih lagi begaul. Nah, hal ini dilakukan oleh beliau dengan berbagai cara, di antaranya supaya jangan sampai terjadi fitnah, beliau melakukan dengan siahah pergi ke hutan-hutan. Arti siahah itu berjalan-jalan ke hutan sambil memandang perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika siahah itulah batu-batuan dan tumbuh-tumbuhan memberi salam kepada beliau dan menyatakan bahwa beliau adalah seorang wali min auliyaillahi ta'ala. Batu-batu, tumbuh-tumbuhan memadahakan guru kita tu wali Allah Ta'ala. Mun kita nang sudah maambil ilmu sidin kada memadahakan wali, berarti rugi banget kita ta. Banyak ilmu nang datang dari sidin kita ambil, kada memadahakan wali lawan guru kita tadi, rugi banget kita. Batunya memadahakan guru kita wali. Serta tumbuhan tersebut menyatakan nama dan khasiatnya, tetapi beliau tidak memperdulikan akan kesemuanya itu karena beliau tidak mau terhijab atau terdinding dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila sudah bamandak di sini, akhir-akhirnya kena kada tarus lagi berjalan, lalu jadi tabib jadinya. Kada hakun inggan situ, karena bukan tujuan itu, sekadar hiburan aja hanya dilihat-akan nang seperti itu. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah. Beliau adalah diberikan banyak punya guru. Nah, jadi kealimannya guru kita itu kada diragukan lagi karena guru sidin banyak, bahkan guru nang spesialis, spesialis tu nah, nang ahli-ahlinya tarus. Makanya ilmu itu dengan berguru. Kalau kada berguru kena akan sesat jadinya. Man laisa lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu, jar. Siapa kada baguru, syaitan nang akan jadi gurunya. Apalagi sekarang dipermudah banget tuh. Nang kitab Arab sudah banyak dimalayuakan, banyak sudah dilatinakan. Kalau kita membaca sendiri memang bisa kita membaca, cuma cara memahamnya mungkin kada bisa tadi. Kada ada nang membimbing. Jadi harus pakai guru. Sama kita berubat tadi nah, nukar ubat ada bacanya untuk ini, untuk ini, ada bacanya tuh. Tapi kada petunjuk dari dokter spesialisnya akan membahayakan kita kena. Ada loko kisah wadiai, ini kisah lo wadi sedikit nah. Urang tuha wadiai, kai lawan cucu sing bedua hidup, bedua hidup di rumah teh. Nang cucu ni menggaduh kai tadi, lalu bepadah nang tuha ni garing sidin panas awak. Kai, kai, ulun handak tulak kai begawi. Bungul ikam, jar sidin, tahu pada kai garing ditinggalakan. Tukarakan hulu kai ubat. Tukarakan nang cucu ai karena panas awak ni, tukarakannya paracetamol. Ni kai ubatnya nah kai. Bungul ikam, jar sidin. Urang tuha ditukarakan ubat nang pahit, cariakan nang nyaman, jar sidin. Han. Ya betul. Bungul tarus ni urang tuha kaitu pang sudah. Tukarakannya sirup, sama pada paracetamol, cuma sirupnya ada manisnya, ya lah tah. Imbah ditukarakannya andaknya di atas meja, kainya berabah, kai, tu ubat ulun tukarakan dah kai di atas meja, bisa ai lagi pian membaca cara meminumnya. Hah. Tulaknya begawi, bebangun sin begamat. Dibaca sidin, sidin masih bisa membaca. Diminum tiga kali sehari, sebelum diminum kucuk bedahulu. Kucuk bedahulu, nang ini nang parah sidin itu deh. Sebelum ada kalau ubat nang sejenis itu dikucuk lo bedahulu semarata akan nih. Duduk ai sidin bedangkak dikucuk sidin ampun sidin sampai beliuran. Imbah sudah mengucuk tuhuk sahanyar minum ubat sidin. Bungulnya aja sidin. Tangah hari gitu pulang sidin handak minum, duduk bedangkak pulang, kucuk sidin pulang, kucuk sorangan di pang sampai beliuran, besah salawar, hanyar minum sidin. Jangan menambahi ampih, menambahi liut pun sidin jadinya habis tenaga sidin. Kamarian datang nang cucu, kayapa kai, ada jua kah perubahan? Bungul tambuk ikam, jar sidin, menukarakan ubat nang pakai bakucuk-kucuk nang ini, jar sidin. Jangan maampihi, jar sidin, aku lamah kada bedaya lagi, habis kaluaran banyunya, jar sidin. Han, ini ngarannya babibisa saurang, kada petunjuk langsung dari dokternya atau dari mantri nang ahlinya. Kaya itu jua ilmu tadi. Ampun urang dikucuk tu di anu benar, kada mengucuk ampun saurang. Akhirnya sehari kemudian ada pina sigar sedikit, ditawari nang cucu. Kai, pian handak paisan patin kah kai? Da, jar sidin. Handak sari laut kah kai? Da, jar sidin. Samunyaan kada. Umai kai, jar nang cucu, saraba kada. Bebini pang handak lah kai? Berangai, jar sidin. Rupanya garing-garing handak bebini sidin tadi. Berangai, jar sidin, tatawa bebini lakas berangai. Kan tu urang tuha tadi maminum bebibisa saurang, kada petunjuk dari nang ahlinya. Sama ilmu kaitu jua, mun kada ada nang mambimbing langsung, itu mambahayakan tadi. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, guru pertama secara ruhani. Nah, ruhnya nang sudah wali-wali nang tadahulu tu nang matian sudah datangan melajari sidin. Nang ini nang guru kita ni kada kawa dituruti kealiman sidin. Ada nang lain ni beguru lawan nang hidup haja, nang ini beguru nang sudah meninggal lawas datangan melajari sidin. Nang kada kawa ditandingi. Siapa guru sidin? Al-Alim Al-Allamah Ali Junaidi Berau, nang di Berau sita. Bin Alim Al-Fadil Qadi Muhammad Amin bin Alim Al-Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, guru ini membimbing untuk berguru kepada Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Gadung bin Alim Al-Fadil Haji Salman Al-Farisi. Nang di Gadung itu nah, katurunan Kalampayan jua. Salman Al-Farisi ini saking hebatnya karamat sidin, sidin didatangi oleh tamu. Lalu tamu ini sudah datang, setiap urang wali tu mun ada nang disurung handak menyurungi nang datang ni dah. Baras ada, iwak kadada. Ujar sidin bapandir dua laki bini, kita maambil lukah nah, jadi dipasang sidin lukah di bawah ranjang. Di bawah ranjang aja lukah memasang, kana baung saling ganalan. Ada akal kita lah ngitu lah ya. Kadada lo kada, jaka memasang di sungai kurang labih ini di bawah ranjang. Kana baung. Artinya sidin syariat tatap dijalanakan sidin, barang ai nang apa nang dipasang. Kalau iya ada iwak nang bakayakat naik ke atas tadi. Nah, ini karamat sidin hebat banget, luar biasa. Kawa memakani urang tadi. Adalah akal kita menerima tuh, tapi yang itu naman kehendak Allah Ta'ala, di atas karing ada beisi iwaknya tadi. Syariatnya aja pang lagi tuh. Karamat nang di Gadung Salman Al-Farisi dah. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, seorang yang sangat cerdas, semua pak ilmu beliau kuasai. Ilmu zahir ataupun ilmu batin, tidak terkecuali ilmu alat sakali, seperti ilmu nahu, soraf, mantik, balagah, tajwid, maupun ilmu arud. Kecerdasan beliau dalam memahami ilmu sangatlah tinggi. Ilmu zahir dapat dipahami beliau menjadi ilmu sufi, ilmu batin. Bahkan ilmu alat sakalipun dapat dipahami menjadi ilmu sufi. Alimnya sidin, ulun kaingatan sebuting nang suara sidin nang kisah mudhafun ilaih ini nah. Ujar sidin, "Dzalika fadlullah." Allah tu nang ai, jar sidin, barisnya jangan ke atas, harus ke bawah, jar sidin. Karena Allah tu mudhafun ilaihi, baidapat kepada kalimat fadlu, ya kalo tah. Jadi kah pahamannya, ujar sidin, bila kita umpat urang jangan handak batitinggi lawan urang nang kita umpati tadi. Nah, jadi padahal nahu aja di anu sidin ke ilmu akhlak jadinya tah. Zalika fadlullahi, jangan ke atas barisnya, harus ke bawah jar sidin. Nahu benar. Cuma pahamannya jar sidin, bila kita umpat basandar lawan urang, jangan handak batinggi-tinggi lawan kita umpati tadi, harus di bawah pada urang, tawaduk lah jar sidin, maksud sidin tadi. Antu daripada alimnya sidin, ilmu alat dapat dipahami menjadi ilmu sufi tadi. Ini menunjukkan beliau adalah seorang at-tabahhuru fil ulum. Ilmunya beliau seperti lautan nisbah luas dan kedalamannya. Kada kawa diukur lagi. Rasanya kalau kada salah ulun tah mendangar kisah dari abahnya nih. Abahnya Guru Abdan nih. Sidin sakalas lawan Guru Sekumpul tuh, sebangku suah haja sidin. Dasar alim luar biasa, apabila ujian jar sidin guru manulisakan soal di papan tulis, habis guru manulis, habis jua sudah sidin menjawab jawabannya, Guru Sekumpul tadi. Daripada saking alim dan pahapalannya tah. Kenapa ditakuni? Datu sudah mamadahakan jawabannya malam. Datu Kalampayan sudah mamadahakan jawabannya, jadi nyaman banget ini ujiannya kalau pada tuan urang madang ini isuk ujian ini jawabannya, ini jawabannya, hafal sidin dah. Jadi imbah guru manulis, imbah jua sidin menjawab. Kita bapingsar lalu mencari maniru lawan kawan dah kaya tuh. Kawan nang ditiru salah pulang pas sama pas salah. Nah, jadi sidin bakisah dulu nang suah bapandir lawan sini. Dasar memang alim kada kawa ditandingi urangnya. Datu urang mamadahi nyaman banget. Guru Saman kita jua bila ada masalah nang dipecahkan di Jawa itu nah, guru sinan di Turki datang. Ini jawabannya dalam kitab anu, halaman anu, manang sidin. Ya kalo tuh. Guru Sekumpul kaya itu jua nih. Dan sidin juga seorang yang hafizul Quran, hafal beberapa matan ilmu dan kitab-kitab agama. Di antaranya beliau juga hafal matan Alfiyah Ibnu Malik. Beliau hafal Tafsirul Jalalain. Hafal lagi kitab fikih Bajuri, Hasyiah Fathul Qarib. Banyak lagi kitab-kitab nang dihafal sidin. Karena kebersihan hati sidin dan karena mujahadatun nafsinya luar biasa. Parut sidin kada tapi beisi, banyak kosongnya, lalu ilmu tu banyak masuk. Kita mun sudah seperti butul tu banyak isinya sudah nang lain, masuki ja ilmu, kada malambus banar am lagi kita. Ya lah nah. Sidin ni kosong tadi, parut banyak. Buktinya kosong, saban hari sidin makan satu bungkus nasi dibagi untuk ampat orang. Sarianan sahari, sarianan itu haja nang dimakan sabungkus baampat, abah mama sidin badua bading lawan Haji Rahmah nih, ading sidin. Tapi nang parlu kita tiru, samiskin apapun abah guru kita kada pernah meninggalkan ilmu lawan ibadah tadi. Bila urang miskin mau haja baibadah, ada haja nang diharap-harapkan nang inna ma'al usri yusrannya tadi. Kalau mana miskin kada hakun baibadat, kada hakun mangaji pulang, ini dalam Al-Quran jua, khasirat dunya wal akhirah, dzalika huwal khusranul mubin. Rugi dunia akhirat tadi. Miskin urang misalnya nuntut ilmu baibadah, aina ada haja nang diharap, pacang ada haja nyamannya tak. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, ketika bidayahnya, maksud bidayah ini permulaan, hingga masa nihayahnya, beliau seorang yang sangat kuat mujahadahnya, baik mujahadah dalam menuntut ilmu, rajin banget sidin, hingga dalam beribadah sekalipun. Ujar guru sidin, siapa bahari tu? Tuan Guru Janang Sya'rani. Nah, tu guru sidin nang di kampung ni lah. Sidin balajar ini kada pasti harus di sakulahan aja. Sidin katuju maumpati tuan guru nang Haji Anang Sya'rani, memang kaluarga sidin. Nang ini babini dua ada. Kamana handak mambuntil? Bila di jalan di jukung kah? Zaini, adakah bawa kitab? Ada. Baca, jar sidin. Di jukung baca kitab tu. Naik pulang ka palabuhan, adakah bawa kitab? Ada. Baca, jar sidin. Han, kada khusus harus di rumah atau di punduk haja, kada. Di mana ada kesempatan istirahat sebentar, baca kitab. Lo capat ai alim pun urang. Kita nang nyata-nyata di sakulahan sarba nyaman sudah, bakipas angin, macam-macam ya, tuh kulir aja dah. Sini ini babarang aja. Di manakah baca kitab? Nah, kemudian Al-Alim Al-Allamah, ketika kehidupan beliau sangat kekurangan, yaitu ketika beliau masih sekolah di Pesantren Darussalam, apabila hujan turun dengan derasnya, maka air hujan masuk dari atap rumahnya, sehingga beliau sekeluarga hanya dapat berkumpul pada satu penjuru rumahnya yang tidak terkena air hujan untuk bernaung sementara. Rumah nang asalnya nang di hadapan paimaman langgar sidin di karaton itu nah. Wahini baik ya sudah rumahnya. Bubus rumahnya nih. Mirisan. Tapisah bila malam hujan tu masing-masing ka buncu, ampat buncu rumah sabuting saikung saurang mancari kanaungan. Dan terkadang beliau sekeluarga dalam sehari hanya makan makanan dengan satu bungkus nasi yang dibagi untuk empat orang. Dan kadang-kadang apabila nasi kadada, beliau hanya makan gadang pisang saja yang dibikin sayur. Kita alhamdulillah suah haja pang makan gadang pisang urang batajak rumah. Pisang bacampur humbut lawan bacampur apa tu, gangan hampap kan kapala iwak karing. Yang lain. Nah, ngitu suah haja pang, cuma banyak campurannya, nyaman ai. Nasinya banyak, ada sidin gadang tunggal. Nah. Dan ketika itu pula beliau hanya memiliki selembar pakaian saja yang melekat di badan beliau. Salambar tu berarti bila ditapas paksa istirahat dulu di rumah, kada kawa keluar tak. Samiskin-miskinnya kita, insya Allah kada kurang pada tiga pakaian, insya Allah nih lah. Kawa haja basilih pahamannya, pahadang manapas nang sabuting nih. Ada sini kada kawa, salambarannya pakaian. Bila ditapas paksa bagana hulu mangaringakan pakaian. Ini luar biasa kamiskinannya beliau. Tapi miskin itu ada manfaatnya lawan sidin nang sehingga kawa salajur malawan nafsu sidin makan tadi. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah sejak kecil sudah dididik oleh kedua orang tuanya bersifat pemurah. Sekalipun kehidupan beliau sekeluarga sangat kekurangan. Diriwayatakan bahwa setiap kali beliau pergi mengaji ke rumah guru Muhammad Hasan Pasayangan, senantiasa beliau dibekali oleh ayahanda beliau sebutul kecil minyak tanah untuk dihadiahkan kepada guru yang mengajar Al-Quran tadi. Samiskin itu sin masih kawa membagi-bagi. Ya kata umpat minyaknya barang ja sidin. Karena guru membaca Quran tadi diberi kada mau sudah duit, umpat minyaknya barangnya duduk minyak nang loko bahari tu. Minyak gas nang itu. Kada listrik kaya wayahini tu. Umpat minyaknya barang besangu memberi paguruan tadi. Miskin. Jadi mun handak bababari tu kada usah mahadang sugih. Ada kesempatan bariakan lagi tih. Mahadang sugih, kalau pina kada sugih pulang, parai lalu. Nah, jadi sini tu luar biasa dididik pemurah. Al-Alim Al-Allamah sejak kecil hingga masa tuanya senantiasa mengakalkan muraqabah, musyahadah, dan selalu beribadah kepada Allah siang dan malam. Tiadalah tidur pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua, karena ibadah malam itulah sudah menjadi wirid dalam keluarga beliau. Ulun ni mandangar dari abah, nah, abah martua nih. Pernah ditakuni di bulan puasa bailang sidin, "Abah guru, sampian sabulan puasa ni berapa kali hatam baca Quran?" Ujar sidin, "Kada banyak, 40 kali hatam haja." Hah, kada banyak jar sidin. Bagi urang nang mahir banyak itu kada banyak, bagi kita nang kada mahir banyak nang ini luar biasa sudah kita. 40 kali hatam berarti 40 juz lah sehari tu. Nah, iyalah. Nah, ditakuni pulang ni, insya Allah kada mungkin abah-abah ni tu mandustai bapandir lah, insya Allah tah. Takuni berapa jam pian guring sabulanan, insya Allah ujar sidin kurang labih 3 jam aja sabulanan. Hitung lagi situ. 3 jam tu berapa itu? Berarti 180 menit aja lah. Yalah, 60 menit tu kah sajam tak? Bagi 30 hari, berapa menit pang seharinya tak? Ya. Jaka bahasa kampung tu bebaya talasap haja tu, ya pulang. Quran pulang nang dibaca tadi. Amun kita 3 jam tu masih kada mayu sehari tu, kada mayu tu. Nah, bisa 5 jam bisa. Bisa 6 jam kita sarianan samalaman ni. Bila malam 5 jam, siang manambal pulang tak. Tu kita sin 3 jam sabulanan. Tagal urang nang ngaran sudah wali ditulung Allah Ta'ala, kadada garing, kada apa-apa ai. Kita sawat saminggu ja jaga misalnya nih lah. Sudah cihui-cihui lo kata sin wahin-wahin aja tak. Karena kada dapat pertolongan Tuhan tadi. Urang nang ini dikahandaki Tuhan sudah. Kada garing apa-apa ai sudah. Sehat aja tah. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah di waktu mudanya suka khalwat, yakni bersunyi di satu tempat untuk beribadah kepada Allah. Setengah yang dilakukan beliau waktu khalwat malazimi membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali dalam sehari samalam. Kita ni tahu uma mandangar ya Allah. 24.000 kali sebanyak bilangan napas nang keluar masuk nih tadi. Jadi ampun sini kadada kosongnya. Kita urang batahlilan haulan aja nih, sawat 100, apalagi nang memimpin ini sambil ngantuk, yang maginya sindaham-daham nang pengikut nih tadi. Kalapasan tasbih sidin. Balain lawan Kiai Halil Bangkalan Madura. Sidin tahlil diundang oleh murid sidin. Pak Yai apa aja sidin. Ulun handak undang sampian haulan urang tua ulun. Kapan hari anu? Insya Allah aku datang, jar sidin. Lalu ditakuni sidin, apa makanannya? Menyembelih sapi, sampai kambing, macam-macam. Sampai hari nang ditentukan datang sidin. Ujar sidin, ah, wahai ampun rumah, apakah sudah sedang dimulai? Ya sudah, silakan. Apa acaranya? Tahlil, ya. Sudah ai, karena tahlil aja bacaannya, afdalul zikri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Al-Fatihah aja sidin. Baca sidin doa. Sakali aja kota. Nah, sakaliannya biasa baca sidin doa. Mangumil ampun rumah. Masa aku banyak mengeluarkan biaya sapi kambing, tahlilnya hanya sakali aja. Lah. Aja sing kaluarakan lagi, serung makanannya. Emang ampun rumah gerunum, gerunum ya. Lalu sidin rupanya mandangar, kenapa kada disurung? Masa sampian tahlilnya satu kali, Pak Yai? Ulun biaya banyak banget mengeluarkan. Mau jar sidin itu kah, jar sidin kada mengeluarkan makanan nih. Coba jar sidin ambilakan daun sirih. Diambilakan daun sirih, diambilakan pulpen, ditulis sidin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tadi di daun sirih tadi. Coba jar sidin makanan tadi jangan dibagi-bagi dulu, biar aja dalam napangnya tak tempat wadah nang ganal tuh. Nah, barangnya ngapa kalah. Nah, kita timbang jar sidin mana beratnya la ilaha illallah dengan daging nang sudah disiapakan tadi. Ternyata berat la ilaha illallah, tapi sidin nang menulisnya tadi. Ya lah. Nah, jar sidin berat la ilaha illallah kalau walaupun sakali. Kalau kamu paham jar sidin walaupun sakali tapi undangannya ribuan. Banyak ai, satu kali 1000 jadi 1000 ya kalau tah. Kan ini bujur aja 100 orangnya balimaannya misalnya nih, napa pang jua. Ayolah. Nah, itu aja orang bajikir nang 70 laksa itu bila saurangnya sawat 200 sadikit saurang ai. Nah, amun nang saurangan cucuk ai masa minggu kada imbah ya lah. Nah, nang kedua nang membaca la ilaha illallahnya tuh orangnya wali kutub lalu nilainya besar. Ya kalau tah dalam kitab situ nah kalau kok Ainiyah nang belajaran ini kamarian tuh ada situ. Satu kali napasnya seorang wali besar tadi aja sama nilainya orang awam beribadat seumur hidup. Sidin membaca sakali la ilaha illallah tadi ya Allah tuh. Cuma sidin wali ganal benar nilainya. Kalau begitu Pak Yai, ayo sudah terima kasih. Disurung lagi makanannya sakali aja tadi. Nah, itu sidin nang. Jadi nang ditulis tangan wali nang itu semuanya besar manfaatnya. Sama Habib Saleh Tanggul kayak kok. Manakib sidin itu nah di zaman dulu pernah terjadi jaka wahini penyakit covid ya kalau tak. Dulu ngapa orang nyambat tahun jar wabah penyakit merata sakampungan. Apabila garing waktu siang, waktu pagi, sore hari meninggal. Bila sore apa garing bisukan meninggal. Kada beumur sarianan samalaman daripada saking dahsyatnya penyakitnya tadi. Akhirnya orang kampung nih cemas datang setrak. Orang kampung ke rumah sidin, sidin takajut didatangi orang nih. Apa kabar jar sidin? Pak Yai, di kampung kami terjadi wabah penyakit. Bila garing bisukan kamarian mati. Bila garing kamarian bisukan mati. Oh jar sidin tolong bawaakan tutuha kampung wahini jaka tu pambakal. Bawa ke sini. Dibawa orang pambakalnya nih. Diambil sidin kertas, ditulis sidin, tulisannya pun Latin tapi nama nulis wali Allah Subhanahu wa taala. Imbah ditulis sidin, dipuntal sidin, ujar sidin tolong pambakal lain nah, ni buang ka sungai. Tulisan nang di kertas ni buang ka sungai. Kaina suruh orang kampung tu sakampungan mandi di sungai itu, mambil banyunya, minum jua banyu di sungai itu jua. Aturan tulisan sadikit tu sakampungan, sungai kadada rasap apa-apa, aturannya adalah sudah bila minum mandi sihat, habis penyakit di kampung kadada lagi deh. Pambakal ni penasaran apa tulisan sidinnya tadi. Diambil pulang biasa masih ada, kada hancur lagi, timbul di sungai itu kada larut. Ternyata apa tulisannya? Tulisannya Latin. Selamat tinggal penyakit, itu banar bacanya. Selamat tinggal penyakit, itu banar. Kalau abah mengisahkan bahari sini sahabat temuan ileh, urang naik haji kalau tak, urang naik haji beri raja banyak, lalu minta jimat lawan sidin. Diberi sidin jua, kada jua, kada mau tertangkap. Rupanya sudah berpuluh-puluh tahun malah buruk sudah kartasnya tadi, dibuka oleh nang diberi tadi karena buruk handak ditulis seorang biasa. Ternyata bacaannya selamat jalan banar jua bacaannya. Han ini wali nang manulis tadi, salamatan aja. Coba mun kita manulis kada sehari tangkap urang kita. Nah, jadi nang manulisnya ini nang harat tadi urang. Jadi apapun yang disentuh oleh aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala itu jangan diremehkan, ada seluruhnya manfaatnya. Sedikit lagi mun handak basurung, saya pakan lagi lah. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, lalu atas bimbingan orang tuanya dan guru-gurunya, beliau dianjurkan lagi agar lebih memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Imbah zikir ti salawat pulang, karena mun zikir tunggal mamanas. Panas tadi, itu aja urang bazikir, makanya jangan langsung minum jar, setengah jam menggunakan hulu. Kapanasan kena urangnya. Salawat ini nang pandinginnya, mun kada diimbangi dua macam ni, ya sedikit aja kada kata salah pandir tu, menyenyarik. Panas urang zikir tunggal tadi. Lalu guru mengaturakan salawat pulang jar guru. Akhirnya sidin maamalakan salawat itu nang dibaca sidin Dalailul Khairat hingga dua kali hatam dalam sehari semalam. Kita sahizib aja sehari, itu pun kada tabaca jua ya kalau tah. Jaka hizib Senin, Senin sudah itu kan setengah jam parak. Kada mahir lagi. Amun nang mahir insya Allah ulun suah mencoba nih lah, nang sahataman tuh seperapat jam lagi 2 jam kananya tah. Jadi kurang seperapat jam 2 jam kata. Atau mun nang tacapat tangah 2 jam, asal jangan berdiri-diri, langsung baca langsung aja. Tangah 2 jam habis saya. Jadi hitungannya satu hizib itu seperapat jam. Satu hizib sepertinya delapan jadinya tuh, karena Senin awal, Senin akhir ada dua. Cuma Senin akhir itu handap aja, nah nyaman. Insya Allah kayak itulah waktunya teh. Amunnya kita nang kada tapi lancar, ya 2 jaman lah misalnya. Kawa ai, asal handak, nyan kada handak nih ngalih kada kawa ai dah. Lalu sidin maamalakan kurang labih istiqamah kurang labih 2 tahun, Allah membuktiakan karamat Dalailul Khairat nih tadi. Kebetulan Guru Bangil ni kunjungan ke Martapura, dasar memang sidin urang asli Martapura, karena ada acara di Martapura datang, disambut oleh Abah Guru Sakumpul. Waktu menyambut itulah tercium bau minyak wangi yang harum semerbak luar biasa. Badua ni mancium. Lalu Guru Sakumpul batakun lawan Guru Bangil, "Guru, bau apa ngini harumnya luar biasa?" Ujar Guru Bangil, karena nang ditakuni wali jua, nang batakun wali jua. Ujar Guru Bangil, "Inilah baunya Dalailul Khairat yang akan diberikan Allah kepada orang yang bakal calon wali kutub." Maksudnya Guru Sakumpul ya. "Inilah baunya Dalailul Khairat yang akan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang bakal calon wali kutub." Maksud Guru Sakumpul tadi. Han. Urang mendarah daging sudah salawat di awaknya harum tadi jadinya. Rasulullah kata, "Wa idza marra bi tariqin urifa min tibihi annahu qad marra fihi." Lo ayatnya kata lah, dalam rawinya Maulid Ad-Dibagh kata. Apabila handak lalu sidin di satu jalan, belum lagi liwat urangnya sudah keciuman bau harumnya badahulu. Ini Rasulullah tadi. Lalu Guru Bangil manyuruh pulang membuktikan kehebatan urang nang ahli salawat. Ujar sidin, "Coba kakimu buat ka sungai, bukan ka sungai, ka kulam ikan." Dibasuh guru ai batis sidin ka kulam ikan, dilabuh. Ternyata iwak di dalam kulam itu semuanya mencium ka batis Guru Sakumpul tadi. Artinya urang ahli salawat semua urang sayang. Ya kalo tak? Nah, kita kada wani iwak baparak karena kita basangu susuduk kita pacang maambil, ya kalo tuh. Iwaknya kada wani baparak tadi. Itu urang ahli salawat lah. Kita ni mangisahakan banar mun dibanding-bandingakan kadada aninya, kadada nilainya kita ya. Inni idza dzukirat manazilu sadati kadat dumu'ul aini an tajri dama. Apabila kita ingat lawan pamimpin-pamimpin urang nang bahari itu, kehebatan mereka dibandingakan lawan kita jauh sampai menangis darah kita, daripada kita ni kadada nilainya di sisi Allah tadi. Kehebatan urang dulu dibandingakan lawan kita, tatangis kita. Di mana makam kita? Kadada makamnya. Cuma kita tanamkanlah di dalam kitab surah apa, Sulamut Taufik itu nah. Itu disuruh kita menanamkan kecintaan kita kepada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu barang kita cara supaya takumpul lawan sidin tadi. Wali kadada hadapan kita dah. Perjuangan wali bukan mudah. Ya, mencintai barang kita. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah senantiasa bersifat hilim, kasih sayang kepada makhluknya Allah. Demikian pula sifat sabar, tahammulul aza minan nas, menyandang sakit ketika disakiti manusia. Sing kada bahabar disandang sidin sendiri tadi. Bahkan mun, apa nah, Kiai Hamid Pasuruan sidin kada pernah memberitahu urusan usul masalah sidin sendiri itu kada dipadahkan sidin keluarga nang lain, karena sidin nang berbuat, sidin menyandang seorang. Daripadanya tuh disembunyikan sidin. Amun sidin bekisah, kasihan sidin bini kena umpat jua tapikirakan, sakit hatinya. Yang lah keistimewaan sidin. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sifat-sifat yang elok pada zahiriahnya. Rupanya yang sangat menawan, suaranya yang sangat merdu, sehingga nampaklah tajalli sifat jamalullah pada diri beliau. Itihi jaga gambar urang ahli salawat, nang kaya apapun bentuk gaya sidin begambar, pasti menyenangkan semua kita pandang, ya ora. Hanya balik mun kaya ulun kada bisa begambar, pina kada baik, tarus dasar muhanya kada baik, kada kawa dibaikakan, ya kalo tah. Ada sidin ini nang kaya apa bentuk sidin cara dia begambar tadi, tatap baik tarus tadi. Kada bisa begambar ini, kada bisa nang kaya supaya baik jar. Takurihing tapi nang kada cucuk jua, bamandam maginnya kada baik lalu. Kada bisa deh. Jadi, nah, nampaklah tajalli sifat jamalullah. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, beliau diberikan Tuhan banyak punya karamat. Di antara karamat beliau tidak sedikit daripada orang fasik seperti perampok, penjudi, ahli zina, pemabuk yang berubah menjadi orang baik setelah mendengar nasihat-nasihat beliau, serta banyak pula orang kafir masuk Islam di hadapan beliau. Ini beliau dapat karamat maknawi, hissi sudah sidin dapat dah, maknawi pulang. Dulu pernah bahari aja pang, kisah bahari lah, sidin didatangi oleh para artis-artis banyak nih. Artis ni umumnya banyak muka aurat kalo tak. Cuma inya waktu datang ke rumah guru tadi, baanu ja pakaian muslimah ja ini. Datangan, disambut sidin dengan senang hati. Murid ini nah mangaluh, "Guru, jangan guru, itu luar biasa orangnya maksiat." Ujar guru manyahuti, "Satahu aku," ujar sidin, "ini orang muslim, orang beriman." Nang satahu sidin di hadapan sidin aja pang, ya. Ini artinya sifat wali itu suuzan, kadada buruk sangka tuh kadada, baik sangka sidin nang perlu nang di hadapan sidin aja pang. "Satahu aku," jar sidin, "ini orangnya muslimah sudah, mukminah, beriman. Buktinya inya batapih kaya orangnya, bajalbab kaya orangnya," ya kata. Di hadapan sidin, sidin kada boleh buruk sangka sidin. Akhirnya, "Napa habarnya?" jar sidin. "Kami guru ai, sampian tahu ai lo ngaran artis, artis ni banyak maksiatnya pada kadanya, yang lah. Napa datang ka sini, ulun minta banyu guru ai, doakan mudahan ulun dapat hidayah dari Allah." Akhirnya ditiupakan sidin, diminum, sakalinya baiman barataan, ampihnya. Han, ini kebaikannya orang wali, bisa jazbiyah, menarik orang nang kada baik menjadi baik tadi. Amun kita didatangi artis, dasar menambahi penyakitnya, ya kalo tah. Jadi jangan tuturutan pahamannya tak. "Napa," ujar si, kita-kita ini kada alim banar pang misalnya nih. "Napa habar?" jar. "Ulun guru ai handak minta banyu pian," jarnya. Banyu pian, am jaka minta banyu aqua mah kawa haja dititiupakan, mun banyu pian ngini ka mana manumpahnya, ngalih nih. Ya kalo tak. Paksa ka kalambu lo mamindahakan. Kita nih lamah nang kaya itu tadi kisahnya, ada sidin kuat kada bapak ai. Muridnya haja nang managur, jangan guru ai, itu urangnya maksiat. Ada ja sini nih urangnya baiman ngini. Han. Karamat sidin lagi yang dihabarkan oleh beberapa orang jamaah haji, di antaranya Tuan Guru Haji Hudari dan Tuan Guru Haji Ahmad Bakri Manarap. Kaduanya pernah malihat beliau di Makkah Al-Mukarramah di waktu musim haji, di waktu kaduanya menunaikan ibadah haji di musim haji yang berbeda-beda. Padahal ketika itu guru kita sedang berada di rumahnya, sedang mengajar di tengah-tengah muridnya. Artinya sidin bisa membagi awak sampai dua atau bahkan tiga. Karamat sidin kada kawa dibicarakan, kababanyakan luar biasa tadi. Dulu pernah Habib nih, kisah bahari aja pang, kisah bahari aja ya kalau tuh. Ada Habib bailang. Habib ini bakawan lawan guru Hadrawi nang di Sungai Namang, kan Sungai Luang kan kita. Meninggal saku sada sinta. Sidin bagana di Banjar. Dibawa ngitu sampai ka rumah guru, dimalamakan guru. Pian Bib ai di kamar depan, ulun di balakang ja Bib ai, ujar guru Sakumpul. Jadi Habib badua lawan nang mambawa tadi, lawan guru Hadrawi tadi. Kabatulan si Habibnya ni urangnya parukuk banar, marukuk bilang sambung puting, barukuk tarus tak. Akhirnya habis ruku, tangah malam habis ruku, lalu Habib manyuruh guru Hadrawi, cariakan pang ka tanah tu nah, kalau pina ada toko nang masih buka, cariakan ruku. Ujar guru Hadrawi sudah turun, kadada Bib ai tu, samunyaan tutup teh. Nah, di sinilah sidin bapandir badua di kamar muka nih, jauh lawan kamar belakang nih. Amun bujur-bujur jar Habib Guru Sakumpul tu wali, tahu tu buhan sidin aku nih, aku nih habis ruku. Itu banar basuara. Amun Guru Sakumpul tu bujur wali, tahu tu bahwa aku nih habis ruku, ujar Habib. Bagamat aja pandir, kada nyaring, nyaring tu wajar nih, bagamat baduaan bapandir. Kada lawas, kada sawat saparapat jam, lalu ada mambunyi, bunyi katok pintu, nah, lawang kamar. Bib, buka pintu, Bib. Apa, ujar Habib. Ni ulun Bib ai mambawakan ruku. Sapak mambawakan. Nah, ini wali Allah Ta'ala bapandir bagamat. Jadi kita hati-hati di hadapan wali tadi. Jangan terlintas nang kurang bagus di hati kita atau nang kita ucapakan. Sidin tahu. Itu karamat abah guru kita. Sampai di sini ya, kulo nanti bisa sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudahan berkat karamat abah guru kita, Guru Sakumpul, kita minta kepada Allah, semoga kita sabarataan, sakaluargaan, sarumahan, panjang umur, dalam keadaan sehat, selamat, bertambah cangkal nuntut ilmu, cangkal beribadat, berberkat dunia akhirat, dijauhkan kita sabarataan dari bala, bencana, musibah, penyakit, dan dari segala sesuatu yang kada diinginkan. Mudahan seluruh hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia ataupun hajat akhirah, diberkati hidup kita di dunia sampai ke akhirah, dimudahkan segala urusan kita, diluaskan rezeki kita yang halal, mati husnul khatimah, mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan Allah menjadikan rumah tangga kita rumah tangga yang selalu aman, damai, tenang, tentram, senang, bahagia dunia akhirah. Bisirrin Nabi wa bisirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وقنا السوء والأسوأ ولا تجعلنا محلا للبلوى واجعلنا من أولي التقوى والبشرى والحسنى والزيادة المباركة في الدين والدنيا والأخرى وأدخلنا بعبادك الصالحين الصادقين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وآياتك العظمى وكلماتك التامة الحسنى يا من بيده الابتلاء والمعافاة والشفاء والدواء. نسألك بنبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء، ونسألك بحرمة الأولياء الكرماء وأحبابك الأصفياء بهذه الساعة المباركة الفضلى أن تتكرم وترحم بالشفاء والعافية والسلامة والصحة وطول العمر مع البركة التامة في خير ولطف وعافية علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا وذوي الحقوق علينا والمسبحين والمقيمين والحاسدين، فانصرنا على القوم الكافرين. يا مجيب السائلين، اختم لنا منك.